Rimchaksotai sakantikon ia gital video-na, indakemna da·alde, na·a skigipa saksa ong·ode na·a ia video-ko nichongmotbone. Aro na·a student saksa ong·ode na·aba ia video-ko nichongmotbo. Maikai online class aro skie ra·na nangamo. Demna na·a application-ko na·a Play Store-chi re·angemna Google Meet-ko na·a search ka·bo mo, Google Meet inemna aro install ka·bo. Anga install ka·giminko anga open ka·ataha. Open ka·engon na·a iano nang·ni Gmail na·a ge·gni ge·gittam dongode, Gmail choose ka·bo. Anga ge·sako choose ka·ataha. Aro iano continue dakna gita nanggen. Open ka·engon continue dakatbo. Continue dakaten iano allow dakbo aro allow dakataibo. Ini ja·manode indake an·chingna sokbagen mo. Da·o ia new meeting gipa donga. Iade agangimin gita join mo. Join with code. Na·a code-ko na·a student ong·ode ia join with code-ko press ka·emna, ia code-ko long press ka·emna paste ka·na gita nanggen. Ianode ichi aksenggipa donggen mo. Atcha net nane. Join with code-ko step atching namo, step inina. Na·simangna WhatsApp ba Facebook gita link-ko watatgipako, ua link-ko uano na·simang paste ka·emna gapatna nanggen. Example namo, ia code-ko ba gital code na·simang ong·gen mo, je na·simangna watata ia code-ko na·simang iano gapatna nanggen ro, long press ka·emna. Indake long press ka·ebo. Long press ka·emna iano paste dakatebo. Paste dakatode ia join gipa donga. Ia join. Join gipako step atani ja·manode icha. Mairang step atani namo. Ia join gipa donga mo. Join gipa donga ichi aksenggipa donga. Ia aksengko na·a press ka·atebo, ianode join ong·aigen. Join ong·aigen ide. Iade student-rang namo. Jerangan student-rang ba sakgipinni code-ko jerangan join ka·emna gronggen mo. Ia, indiba na·a skigipa ong·ode ia new meeting gipa gita na·a imaiko iano agane mo, get a link you can share. Link-ko na·a share ka·na gita man·gen aro mo. Link-ko, ia link-ko man·na gita de mai dakna aganengana. Tap new meeting to get a link you can send to people you want to meet with. Na·a ia new meeting-ko step-emna, new meeting-ko step-emna. Na·a ia link-ko, ianonikon man·gen. Link-ko na·a sakgipinrangna sana sana, saming saming na·a, ba group donga ong·ode na·a group-o watataibo mo, WhatsApp-o ba Facebook-o indakemna watataibo. Ia link-ko click ka·emna, ia join-o click ka·jokode, golpogrikna ba skianiko dakna gita man·aigen mo. Indakemna ia skigiparang ong·gen. Iano aganenggipa ia ge·gittam donga, new meeting-ko click ka·otode, choose ka·na man·gen mo. Skanggipa iano get a meeting link share. Ia link-ko share ka·aiba, ia meeting ka·na gita man·gen. Gnigipara ong·jok. Ia start an instant meeting mo. Ian somoini je bakoba da·o dikdiksani ja·mano ong·gipa gita mo. Start ka·emna meeting-ko a·bachengna gita man·gen. Gittamgipara ong·jok maina, schedule mo. Schedule in Google Calendar ineba agane. Chong·motan na·a iako schedule ka·emna, na·a ia meeting-ko a·bachengna gita man·gen. Mai bajio donemna mo. Mai bajioni na·a ua meeting-ko a·bachengna sika. Ian dakemna schedule ka·na gita man·gen ro. Schedule ka·emna iako create ka·na gita man·gen. Create ka·emna sakgipinrang baksa ba student-rang baksa na·a iako step-embani na·a meet ka·na gita man·gen, golpogrikna gita man·gen. Iano skigiparangna, mongsongbate iano skigiparangna ia nambata application-de. Skigiparangna iade nambata, demna student ong·ode da·sio nambata. Iano press ka·na gita nanggen. Skigipa ong·ode ia gita re·angembani na·a create ka·na gita nanggen. Ia gita re·angembani. Demna neng·anide dongja, mamung neng·anide, indiba maiba neng·nikaniba man·jaenga ong·ode, jana bataiebo aganatna neng·nikani dongjawa. Nisoenggipa sakantikon mitela.